Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in kanál Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho Augusto Sarmento, iha edisaun ohin, hanesan baibain Timor Post sei aprezenta ba ita-boot sira bainaka espesiál. Iha ita-nia sorin, ita-nia bainaka espesiál iha ne'e ona, mai husi instituisaun ida ne'ebé mak tau matan ba funsionamentu funsionáriu públiku sira ninian. Tanba ne'e maka ita haree katak loron hirak ikus ne'e ita iha preokupasaun barak iha área ida-ne'e rasik. Tanba ne'e maka atu hatene kle'an, i atu koñese di'ak liután órgaun ida-ne'e nia funsionamentu, ita sei bá halo diskusaun hamutuk ho Señora Komisária, Señora Carmen. Carmen Eza dos Santos Monteiro. Di'ak ka lae, Señora? Ha'u di'ak, obrigada. Di'ak ka lae? Hanesan, di'ak mós hanesan ita. Iha biban sei iha diskusaun kle'an uitoan, ko'alia detalle mós iha pontu tékniku ba. Ne'e ita bá direta de'it, Señora Carmen, hanesan ema hotu hatene katak Komisaun Funsaun Públika. Balu iha interese atu buka hatene, balu dala ruma ignora tiha. Maibé ita hatene katak funsionamentu Estadu ne'e la sees husi mákina Estadu. Baibain ema dehan funsionáriu públiku. Ne'e mós la sees husi Komisaun Funsaun Públika. Karik bele hatene papél, esplika took papél, ka ezisténsia funsaun públika ne'e oinsá? Bele. Obrigada barak ba pergunta. Uluk nanain ba telespetadores rona-na'in Timor Post ninian, ha'u-nia boa tarde no loron kmanek. Atu hatán ba pergunta kona-ba funsaun, Komisaun Funsaun Públika ninian. Hanesan ita-boot sira hatene, Komisaun Funsaun Públika ne'e estabelesidu liuhusi lei Parlamentu, Lei númeru 7/2019. Komisaun Funsaun Públika ne'e estabelese ho objetivu ida, objetivu lima, la'ós ida. Atu asegura imparsialidade iha funsionamentu públiku, ida-ne'e bazeia atu asegura rekrutamentu bazeia ba méritu i ho padraun profisionalizmu, atu estabelese padraun ba integridade iha administrasaun públika ninia laran, atu asegura setór públiku ne'ebé fornese prestasaun servisu ho kualidade, i depois atu asegura efikásia, efisiénsia no mós dezempeñu ho ekonómika iha setór públiku, atu asegura tratamentu justu no adekuada ba funsionáriu públiku sira hotu-hotu, no mós ba ema hotu-hotu ne'ebé servisu iha administrasaun públiku nia laran. Ikusliu, Komisaun Funsaun Públika ninia objetivu maka atu dezenvolve lideransa ne'ebé inovadu iha administrasaun públika. Husi ida-ne'ebá, Komisaun Funsaun Públika ninia papél ne'e mak ida, nia iha papél barak tebetebes, maibé ha'u hanoin papél ida ne'ebé interese ba públiku hotu mak ida mak atu asegura rekrutamentu funsionáriu públiku, atu bele, atu estabelese enkuadramentu ida ba prosesu selesaun ne'e, atu nune'e iha fatin hotu-hotu iha administrasaun públiku nia laran bele utiliza padraun ida de'it. Ok. Ita ba pergunta ne'ebé espesífika ita, dala barak liafuan ida temi funsionáriu públiku. Ne'e hanesan fali priviléjiu ida. Karik bele hatene termu funsionáriu públiku saida loos mak? Termu funsionáriu públiku, hanesan, ha'u ladún hatene portugés, entaun ha'u bele hatete hanesan civil service, ne'e? Ne'e dehan atu fó presta servisu, sai atan, ema ne'ebé hanesan dedika sira-ninia an atu presta servisu ba povu Timor-Leste, ba povu ida. Entaun, hanesan ninia priviléjiu ne'e hanesan sente onradu, funsionáriu sira sente onradu tanba sira hetan bolu husi nasaun, husi povu, husi Estadu ida atu serve ninia povu, ninia Estadu. Entaun, funsionáriu públiku ne'e ne'e hanesan, mai ha'u, ha'u sente nobre tebes kuandu hanesan ba ema sira ne'ebé funsionáriu públiku, tanba sira sente hanesan bolu atu serve ba sira ninia nasaun, i sira-nia Estadu, sira-nia Estadu mak sira ninia ema, povu Timor tomak. Di'ak, ita liga fali ba ita-nia instituisaun ne'e rasik, ita hatene katak funsionáriu públiku to'o agora ne'e, tuir KFP nia haree ne'e, mais totál ema hira? Karik ministériu ida ne'ebé mak boot liu, ministériu ida ne'ebé mak uitoan liu? Funsionáriu públiku em total ne'e, permanente, hamutuk 35.542 pessoas. Husi ne'ebá, feto 12.546, mane 22.996. Husi ne'ebá ne'e, sira ne'ebé não permanente ne'e hamutuk 7.908. Husi 7.908 ne'e, mane hamutuk 3.313. Nia restu feto. Oh, deskulpa, feto mak 3.313 i mane 4.592 ne'e sira ne'ebé não permanente. Ba sira ne'ebé permanente ho totál 27.634, feto 9.230 i mane 18.404 pessoas. Haree ba númeru ne'e, ita haree katak, ita hatene katak dezekilíbriu entre feto ho mane. Oinsá ho kargu xefia sira, mais ou menos? Kargu xefia ho totál iha Timor tomak, iha públika administrasaun em geral ne'e, iha 4.203 kargu diresaun i xefia. Husi ne'ebá, uitoan liu feto, feto iha 907 de'it, mane 3.296. Ne'e sei hatudu katak ita ninia governu, ita ninia estadu, sei iha dalan ne'ebé naruk atu asegura igualdade jéneru iha administrasaun públika. Tanba se ita haree iha númeru ne'e, funsionáriu públiku em geral, 30%, 30% liu uitoan reprezenta feto, i depois iha kargu diresaun xefia ne'e menus liu husi 10%, 10%. Entaun presiza servisu maka'as, la'ós estadu de'it, maibé hanesan instituisaun formasaun sira hotu-hotu, no sidadaun Timor sira hotu-hotu, tenke hotu-hotu kolabora atu asegura katak ita bele iha reprezentasaun ne'ebé hanesan. Iha pergunta interesante mak kona-ba kategoria funsionáriu públiku ne'e rasik. Iha ne'ebá se la sala temi grau, mas mekanizmu ne'e oinsá atu define grau sira-ne'e? Grau ne'e hanesan iha uluk, iha level ne'e. Agora ita hanaran, iha UNTAET nia, iha nia tempu, iha level 1, level 2, level 3, iha kuandu Timor loos, hanesan ho remata, ita hamosu grau. Grau ne'e ne'ebé aas liu, grau 7. Ne'e hanesan ema sira ne'ebé tékniku superiór, profisionál sira-ne'e. I depois grau, depois ita iha grau 4 i 5, tékniku profisionál sira hanesan ema sira ho koñesimentu tékniku sira iha kada funsaun iha ministériu sira. I depois ita iha tékniku administrativu, ne'ebé iha grau 2 i 4, 2 i 3, i depois ita iha 1 ne'e, tékniku apoiu sira, sira ne'ebé iha ita-nia, ita bolu aga iha asistente ne'e, sira iha nivel A, ida aas liu ne'e nivel A. Ita-nia grau la'ós, ita la bolu grau 7, mas ita bolu grau A, grau A ho B ne'e mak aas liu, i depois C ho D tuirmai, mas i depois E ho D tuir fali, i depois H, F, F, F mak ida iha okos liu. I depois ita mós iha hanesan husi grau ne'e, iha hanesan eskalaun ne'e. Iha eskalaun ne'e, kada tinan rua-rua, ema bele, nia eskalaun bele sa'e, depende ba sira-nia avaliasaun dezempeñu. Por ezemplu, hanesan ema ne'ebé ho avaliasaun dezempeñu ne'ebé di'ak tebes, kontinuamente hetan muito bom, sira bele sa'e ba husi eskalaun ida ba eskalaun seluk. Por ezemplu, hanesan ha'u agora daudaun ne'e iha grau D, kuandu ha'u iha grau D A, kuandu ha'u, não, grau D1, ha'u bele ba grau D2, kuandu hanesan tinan rua tuir-tuir malu, ha'u hatudu komportamentu servisu dezempeñu ne'ebé di'ak, depois ha'u hetan avaliasaun dezempeñu muito bom husi ha'u-nia superiór. Ba sira ne'ebé husi atu muda husi grau ida ba grau seluk, hanesan, por ezemplu, husi grau B ba A, ka grau C ba B, ne'e tenke liuhusi selesaun ida por sira hatene desde 2017, 18, iha ona lei ida ne'ebé hamosu promosaun ba funsionáriu públiku rejime jerál ninian. I hahú 2019, hahú ona promosaun, ezame de promosaun husi ne'ebá kada tinan, depende ba desizaun Konsellu Ministru, kada tinan sei iha promosaun ba 10% husi ema sira ne'ebé, númeru ne'ebé elijivel. Por ezemplu, tinan 2022 ninian, iha baze de dadus ba funsaun públika ninian, iha mais ou menos 8000 pessoas ne'ebé preenxe rekizitu atu tuir prosesu ba promosaun ninian, husi ne'ebá 10% mak sei hetan promovidu ba iha nivel grau ne'ebé aas liu. Iha pergunta interesante seluk ida tan maka simples, atu oinsá maka ema ida bele konsideradu sai ona funsionáriu públiku. Prosesu ne'e saida de'it? Ne'e mak ita bolu dehan prosesu selesaun por méritu. Iha lei, iha Civil Service Act, lei funsaun públika ninian, lei parlamentu, lei númeru Iha lei númeru 8/2004, ne'ebé altera ba lei númeru 5/2009. Iha ne'ebá, iha preenxe ona, hatete ona, determina ona, mais ou menos, rekizitu em geral, kona-ba sé mak bele sai funsionáriu públika. Ne'e hanesan ne'e jerál, ne'e hatete tenke sidadaun Timor, tenke saudavel, da, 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 se ita-boot sira hakarak haree, bá haree iha artigu 5, iha lei ne'ebé ohin ha'u temi, ita-boot sira bele hetan informasaun sira rekizitu jerál atu oinsá atu bá sai funsionáriu públiku. Tuirmai, iha tan dekretu-lei ida, ne'ebé estabelese prosedimentu sira ba rekrutamentu sira. Entaun, baibain, iha prosesu rekrutamentu ne'e instituisaun ida halo lai avaliasaun kona-ba mais ou menos númeru funsionáriu ne'ebé presiza atu bele hala'o funsaun sira ne'ebé ministériu ka instituisaun sira iha, nia determina, por ezemplu, pozisaun saida de'it, nia presiza ema ho koñesimentu saida de'it, nia depois akumula informasaun sira-ne'e iha termu de referénsia ka deskrisaun do servisu. Iha deskrisaun, depois de determina ona termu de referénsia, deskrisaun no servisu, nia hatete kada deskrisaun de servisu ne'e presiza ema na'in hira atu preenxe ba instituisaun ida. I depois, sira haruka nia prosesu ba iha Komisaun Funsaun Públika atu haree se sira preenxe ona rekizitu sira hotu tuir lei, padraun ne'ebé estabelesidu tiha ona iha Lei Funsaun Públika. I depois sira forma ekipa júri, baibain ekipa júri ne'e lidera husi instituisaun ne'ebé na'in ba prosesu ne'e rasik, Funsaun Públika nia ema dala ruma iha ida ne'ebé halo parte ba hanesan vogál iha prosesu, ou dala ruma sai observadór iha prosesu tomak, atu asegura katak prosesu tomak kontinua hetan apoiu husi Komisaun Funsaun Públika. Barak liu ninia prosesu iha prosesu etapa primeiru mak iha eliminasaun dokumentasaun, ne'e katak kuandu ema simu ema ninia aplikasaun sira, ema ekipa júri sei haree katak sira preenxe rekizitu mínimu sira hotu. I kuandu sira ne'ebé preenxe rekizitu mínimu sira hotu, sira pasa ba etapa segundu, bele iha ezame eskrita. I depois, kuandu depois de ezame eskrita, ida ne'ebé pasa ezame eskrita, sira ba entrevista. Depois de entrevista, mak foin iha desizaun ikus kona-ba sé mak atu hetan, atu ba preenxe pozisaun ida. Mais ou menus, husi prosesu sira-ne'e, mai ha'u, ou iha hakarak hanesan mensajen ida ba alin sira hotu ne'ebé iha interese atu sai funsionáriu públiku. Infelizmente, agora daudaun, desde 2015, tanba númeru funsionáriu ne'ebé ita presiza atu hala'o knaar iha administrasaun públika ne'e boot liu proporsionalmente ba populasaun Timor. Entaun, iha tempu ne'ebá, iha ona sira bolu dehan konjelamentu ba rekrutamentu públiku. To'o agora seidauk iha mudansa, iha de'it situasaun balu ne'ebé kuandu presiza tebes, tenke hetan aprovasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, mak foin bele halo prosesu rekrutamentu públiku. Agora daudaun rekrutamentu sira barak liu rekrutamentu interna, katak ema sira ne'ebé funsionáriu públiku ona mak bele aplika fali ba pozisaun sira ne'ebé iha, ba iha konkursu públiku limitadu tebes kuandu presiza, kuandu pool iha administrasaun públiku nia laran ne'e seidauk iha. Em jerál, hafoin de ema ida partisipa tiha iha be rekrutamentu, sai tiha funsionáriu públiku, ne'e situasaun regulár ida. Depois, papél KFP nian ba funsionáriu hotu-hotu ne'e oinsá? Saida mak KFP halo durante ne'e? Hanesan ohin ha'u hatete ona no hanesan lei hatete, funsaun públika, kuandu ema sai funsionáriu ona, funsaun públiku ninia papél mak atu asegura tratamentu ne'ebé justu no adekuadu ba funsionáriu sira hotu. Ne'e katak, iha situasaun ne'ebé funsionáriu ida sente katak nia la hetan tratamentu justu iha ninia instituisaun, nia iha direitu tomak atu hato'o keixa. Bele hato'o keixa ba nia superiór rasik, ou nia bele hato'o keixa ba Komisaun Funsaun Públika atu buka tuir no hatuur lia-loos. Atu nune'e asegura katak funsionáriu hotu-hotu ne'ebé iha servisu administrasaun públika sente duni katak sira hotu iha valór iha funsaun públika, iha sira ninia knaar rasik, no sira hetan respeitu no valoriza iha sira ninia servisu ida-idak ne'ebé sira halo. Pergunta ida ohin señora seidauk hatán, ida mak atu hatene de'it katak ita instituisaun governu barbarak, ida ne'ebé mak nia pezu ba funsionáriu ne'e barak liu, ida ne'ebé mak maan liu ka oituan liu, mais ou menus. Númeru, klaru, ha'u hanoin la ema hotu hatene, ita ninia númeru funsionáriu ne'ebé barak liu ne'e iha Ministériu Edukasaun no Ministériu Saúde. Tanba ita-boot sira hatene, ita-nia oan sira barak ne'ebé presiza profesores sira barak, entaun iha edukasaun barak liu. Depois saúde, tanba sira fó prestasaun saúde ba ema hotu-hotu, sira-nia númeru mak barak liu. Mais ou menus instituisaun rua ne'e mak sira-nia númeru barak liu kompara ho instituisaun sira seluk. Oinsá akompañamentu no tratamentu hanesan ohin dehan katak KFP haree buat ida justu ne'e ba instituisaun rua ne'e, iha ona situasaun ne'ebé justu ka lae ba sira, ho sira-nia prestasaun ne'ebé iha? Ha'u hanoin ne'e depende ba ita-boot, ita haree husi ángulu ne'ebé ne'e. Se ita haree husi implementasaun de regras, hanesan oinsá jere funsionáriu sira, ha'u fiar katak prestasaun, jestaun de funsionáriu públiku, ninia padraun ne'e hanesan de'it, iha ne'ebé-ne'ebé ninia padraun hanesan de'it. Klaru, iha kestaun balu dala ruma ema sente katak ema la hetan tratamentu ne'ebé adekuadu ka justu iha instituisaun balu. Maibé ne'e ita enkoraja atu ofisiál sira tenke hatete sai, tenke relata, atu nune'e instituisaun Estadu hatene no foti medidas. Tanba kuandu la hato'o, ne'e i uza prosedimentu sira ne'ebé iha, atu hato'o keixa hodi nune'e instituisaun bele haree no foti medida sira ne'ebé nesesária atu hatuur buat ne'ebé loos tuir padraun, tuir lei ne'ebé iha. Se iha balu ne'ebé la iha, ha'u hanoin tenke kontinua nafatin hato'o sira ninia preokupasaun sira. Tanba kuandu ita husik ka ita tolera tratamentu ne'ebé la justu iha fatin ida, ne'e ita hanesan tolera atu situasaun sira-ne'e mosu iha fatin barak. Kuandu nia mosu iha fatin barak ona, ita kontrola labele ona. Maibé kuandu ida mosu, ita hamosu kedas, ita foti kedas medida sira atu hamate situasaun sira ne'ebé hamosu injustisa, entaun ita sei asegura katak iha fatin seluk sei la mosu. Ok, se la sala ohin ita mensiona katak husi 2015 mai, iha ona konjelamentu ba rekrutamentu. Mas oinsá tinan lima ikus, sá realidade mak Komisaun Funsaun Públika hasoru? Iha realidade, Komisaun Funsaun Públika simu pedidu barak tebetebes atu halo rekrutamentu. Mas hanesan ha'u hatene ona, rekrutamentu sira ne'ebé mosu iha tinan lima ba kotuk, ida-ne'e ne'e rekrutamentu ho aprovasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, tanba haree ba nesesidade servisu sira ne'ebé presiza duni númeru funsionáriu aumenta iha instituisaun sira balu, atu nune'e bele presta servisu sira ne'ebé instituisaun hakarak alkansa ba. Se lae, ita tau ba perigu ka risku, instituisaun labele atinje buat ne'ebé, rezultadu ne'ebé sira hanesan antisipa atu atinje. Karik iha esperiénsia negativu ruma ne'ebé maka KFP, ezemplu, parte ne'ebé katak tama iha prosesu konjelamentu, maibé pedidu polítika tama ka lae iha KFP? Iha prosesu ne'e rasik la iha pedidu polítiku ida. Klaru, hanesan desizaun, ne'e desizaun se ita bá iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'e desizaun polítika, polítika públiku. Atu dehan, la'ós polítika polítiku, maibé polítika públiku, ne'e? Polítika públiku katak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru tetu razaun sira atu permite rekrutamentu públiku atu mosu, ne'e? Kona-ba, ha'u ladún komprende hanesan pergunta kona-ba karik iha polítika mosu, tanba iha prosesu sira husu atu halo rekrutamentu. Rekrutamentu la'ós funsaun públika mak halo. Funsaun públika fasilita, asegura katak prosesu sira-ne'e tenke tuir padraun ka lei ne'ebé iha ona. Tenke tuir lei funsaun públika, tenke tuir dekretu-lei prosesu selesaun por méritu ninian. Signifika durante ne'e sempre ko'alia kona-ba rekrutamentu, ema sempre iha problema, sempre mosu liafuan de KKN, korrupsaun, ka nepotizmu, sempre todan tula ba iha KFP. Oinsá KFP sente ho krítika sira-ne'e? Ha'u hanoin krítika sira-ne'e normál. Normál ho termu sira hanesan ne'e. Primeiru, se ita hotu hatene katak administrasaun públika mak hanesan fatin empregu ne'ebé boot liu iha Timor-Leste, ne'e? Ita seidauk iha setór privadu ne'ebé konsege kria atividade ekonómika sira ne'ebé bele absorve númeru graduadu sira ne'ebé ho númeru ne'ebé aas. Iha frustrasaun, iha ema stress barak, tanba tenke iha, tanba la iha servisu seluk, ne'e? Selain servisu ne'ebé iha administrasaun públika ninia laran. Ema hotu-hotu iha sira-ninia espetasaun rasik. Ema hahú husi servisu ne'ebé la, lapangan kerja ne'ebé la iha ka lapangan kerja la iha ona mak iha tan kuandu hanesan sira liu husi prosesu balu ne'ebé mak la liu, dala barak sei mosu hanesan asumsi sira ne'ebé bele hamosu dehan katak iha nepotizmu, iha KKN, ne'e ha'u hanoin informasaun hotu-hotu ne'e válidu, to'o ita tau iha, ita halo inkéritu, atu haree evidénsia sira hodi dehan katak ida-ne'e mutin, mutin duni, metan, metan duni, ne'e? Tenke iha prosesu sira atu hatuur lia-loos ida-ne'e. Klaru, iha persepsaun barak, mas persepsaun ne'e persepsaun. Presiza iha evidénsia sira atu prova persepsaun sira-ne'e loos ka la loos. Funsaun públika labele dehan katak, oh, ne'e hanesan ema kanta de'it. Funsaun públika presiza buka hatuur liuhusi mekanizmu sira ne'ebé iha, buka tuir atu haree persepsaun sira husi públiku ne'e loos ka lae. Ne'e mak funsaun públika nia servisu. I kuandu iha situasaun ne'ebé hanesan funsaun públika haree katak regra balu husi prosedimentu rekrutamentu karik ladún tuir ninia dalan, funsaun públika iha responsabilidade legál atu husu tuir. I no mós atu husu esplikasaun, tanba saida mak prosesu sira-ne'e la tuir padraun sira ne'ebé iha. No baibain ekipa de júri tenke iha responsabilidade hotu-hotu atu esplika sira-ninia prosesu, atu hatuur ida ne'ebé mak loos. Ok. Liga ho situasaun ne'e, karik to'o agora ne'e, mais ou menus, Komisaun Funsaun Públika simu ka lae keixa, dala ruma balu la gosta malu iha baze ne'ebá, mai keixa direta, indireta ba Komisaun Funsaun Públika. Ita bele dehan katak kecemburuan sosiál ne'e bele akontese. Mais ou menus, iha ka lae kazu keixa husi baze mai iha KFP? Keixa barak, keixa ne'e hanesan ita konta barak, uncountable, hanesan barak tebetebes. Loron-loron keixa bele balu keixa liuhusi prosedimentu ne'ebé loos. Balu tanba sira hatene hanesan ema diretór ida ka diretora ida iha Komisaun Funsaun Públika sira hato'o keixa. Balu sira hatene komisárias ka komisárius balu sira hato'o keixa. Iha keixa barak. Maibé funsaun públiku ninia papél la'ós atu reajen ba keixa sira-ne'e. Atu husu tuir, primeiru atu hetan klarifikasaun lai ba kada kazu. I depois, kuandu kazu ne'e merese atu hetan investigasaun profundu, Komisaun Funsaun Públika iha diresaun ida ne'ebé responsavel atu haree tuir situasaun sira-ne'e, i depois relata fila fali ba iha, buka informasaun, i depois relata fila fali ba komisaun, hodi nune'e tetu, hodi halo, hodi foti desizaun sira ne'ebé presiza ba etapa tuirmai. Ha'u fó ezemplu ida, por ezemplu, iha fatin barak, ema hotu sempre dehan katak rekrutamentu profesores sira la tuir regras sira ne'ebé iha, iha nepotizmu iha laran, foin daudauk, karik loron semana ida liubá, ha'u mós lee iha sosiál media katak Sua Exelénsia Ministru da Edukasaun dehan fó ameasas ba diretór balu atu tenke vota partidu A, se la vota partidu A, ema sira sei la sai funsionáriu públiku. Primeiru, ha'u fiar katak polítiku sira iha integridade. Ne'e, hanesan ita estabelese katak polítiku sira iha integridade atu la politiza administrasaun públika. Maibé, kuandu iha situasaun ne'ebé polítiku sira politiza administrasaun públika, iha medida sira ne'ebé funsaun públika foti la'ós atu dehan atu iha prosesu indisiplinár ba polítiku, tanba funsaun públika la iha nia papél ne'e ba funsionárius públiku sira. Maibé barak liu ne'e hanesan ha'u rona, mas dala ruma hanesan ba iha parlamentu, sira husu, por ezemplu, ema hakarak profesores voluntáriu sira atu hanesan transforma sai funsionáriu permanente, por ezemplu. Primeiru, ida-ne'e dalan lei la fó, ne'e? Lei la fó. Segundu, pergunta kona-ba atu haree iha merkadu, ema atu koko merkadu, atu haree ema Timor ne'ebé iha liu kualidade, ne'ebé bele sai profesores sira, ne'e? Ida-ne'e ita Ministériu Edukasaun, klaru, sira iha rekizitu kona-ba funsaun sira ba profesores ne'ebé sira presiza atu hanorin ita-nia oan sira. Ha'u la'ós atu dehan katak profesór voluntáriu sira la iha kualidade, lae, ne'e? Profesór voluntáriu sira, no mós sira ne'ebé seidauk sai voluntáriu, sira hotu-hotu iha oportunidade atu konkorre liuhusi prosesu selesaun ida, atu determina, atu konkista prosesu hotu, atu determina sira ida mak iha liu hanesan kompeténsia ka kualidade atu sai profesór ida. Ka, por ezemplu, hanesan iha ita-ninia estadu presiza 5000 profesores. Tanba ita iha labarik ne'ebé tama ba, arola an ka inskrita an ba iha eskola primária, kada tinan nia númeru aumenta. Ok, ha'u hanoin ne'e fó razaun di'ak tebes ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu loke, atu permite ba Ministériu Edukasaun atu loke konkursu públiku, ne'e? I ita mós tenke nu'udar sidadaun, ita mós tenke husu ita-nia an. Ita hakarak kualidade ensinu ba ita-nia oan sira ka lae, ba ita-nia futuru nasaun ninian ka lae. Ida-ne'e dala barak hanesan han malu uitoan ka hanesan ladún kaben ho ita ninia sentimentu. Bele korte tan katak prosesu ida-ne'e agora oinsá, KFP akompaña hela ka lae, iha kazu profesór kontratadu sira-ne'e ninia prosesu ne'e rasik? Sin, ami akompaña hela, ha'u hanoin ita-boot sira haree, foin daudauk ne'e Prezidente Funsaun Públika mós halo entrevista iha GMN, nia mós, ema barak entrevista kona-ba funsaun, kazu iha profesores sira ninian. Hanesan ami hatete fila-fila, la iha profesores, la iha dalan ba ema atu automatikamente sai funsionáriu públiku. Atu sai funsionáriu públiku, tuir lei funsaun públika, ema hotu-hotu tenke liuhusi selesaun ida, ho naran selesaun por méritu. Ne'ebé mudansa loloos, mudansa automátika loloos la iha. Maibé hanesan ita-boot sira mós hatene, foin daudauk ne'e Konsellu Ministru aprova ona lei ba profesores sira, katak sira ne'ebé kuandu iha sira remata ona ka sira iha sertifikadu lisensiatura ninian, sira-ne'e bele automatikamente husi profesores voluntárius, sira bele sai profesores permanente. Sira ne'ebé la iha lisensiatura, ne'e sira labele sai, sira labele tama ba permanente tanba sira la preenxe rekizitu mínimu atu sai profesores permanente iha administrasaun públika. Ita haree em geral katak funsionáriu públiku ne'e presta servisu ba públiku. Mais ou menus, bele hasai konta took tipu keixa, karakter keixa ruma tama iha KFP ne'e modelu oinsá? Karakter keixa ne'e oin-oin de'it, ne'e? Iha abuzu de podér, iha violénsia bazeia ba jéneru, iha tratamentu ne'ebé la justu, por ezemplu, hanesan kolega sira ne'ebé voluntáriu, profesores voluntáriu sira, sira sente kuandu sira-nia maluk balu ne'ebé sira hahú servisu hamutuk, balu hanesan sai, sira hetan promosaun atu sai funsionáriu públiku permanente, sira seluk lae, kestaun hanesan, por ezemplu, balu karik tanba sira seidauk iha lisensiatura, sira seluk iha ona. Klaru ne'e hamosu ona dehan, ha'u mós hahú hanorin hanesan, karik ha'u-nia métodu pedagojia ne'e di'ak liu fali ida seluk, maibé rekizitu prinsipál, rekizitu báziku ne'e saida. Dala ruma tanba ema barak liu, tenke iha medidas balu ne'e ba atu ajuda ministériu atu bele halo desizaun balu. No medidas sira-ne'e maka hanesan Konsellu Ministru aprova atu hanesan sira ne'ebé hetan iha ona lisensiatura, sira bele halo transforma husi temporária ka husi voluntária ba iha funsionáriu públiku. Iha tan buat sira seluk hanesan ema halo, prontu, abuzu podér ne'e bele halo hanesan penyalahgunaan iha oinsá trata ninia funsionáriu ka ninia subordinadu ka iha situasaun ne'ebé sira iha podér boot liu, dala ruma hanesan sira uza sala tiha sira-nia podér sira balu, hanesan sira uza kareta Estadu nian, lori sira-nia família ba pasiar, ou sira uza kareta Estadu ba lori, tula rai-henek. Buat sira-ne'e hotu. Iha kazu ne'ebé barak tebetebes, ne'ebé loroloron ema keixa, ema bele ke hanesan ohin ha'u hatete, ema sira keixa ne'e ne'e, i no mós ami enkoraja, ema sira keixa, iha dalan ne'ebé hanesan bele keixa direta ba iha Funsaun Públika, maibé ema mós uza maneira oioin atu halo keixa. Oke. Iha keixa sira ne'ebé tama ne'e, balu ita bele dehan simples, balu mós ita dehan todan. Karik iha kazu krime balu, ne'ebé kategoria keixa sira ne'e mai kategoria krime? Ou oinsá? Sin, iha balu, iha ami hasoru ona ne'ebé iha kategoria krime, mas Funsaun Públika ninia papél, ne'e la'ós ha'u-nia, kebetulan ne'e la'ós ha'u-nia portfóliu, maibé Funsaun Públika ninia papél ne'e ne'e haree ba asaun disiplinár administrativu, ne'e? Kuandu tama ona ba, kuandu ami haree kazu ne'e iha ona hanesan nuansa ida ne'ebé krime, ne'e ami servisu hamutuk ho Ministériu Públiku atu halo investigasaun, atu haree ba natureza krime, ami haree ba natureza indisiplinár de administrasaun ninian. Dala barak, natureza krime, investigasaun ho natureza krime, no investigasaun ho natureza administrasaun disiplinár ninian, ninia rezultadu la hanesan. Dala ruma tribunál mai dehan ema ne'e la kulpadu. Prontu, nia la kulpadu tanba nia la'ós krime, ne'e? Mas nia kulpadu tanba nia halo ona sasán sira ne'ebé la tuir regra administrasaun públika ninian. Ne'ebé ninia, iha balu ne'ebé nia rezultadu fin ne'e hanesan, iha balu ne'ebé nia rezultadu fin la hanesan, tanba nia natureza memang la hanesan duni. Agora, se sira ne'ebé mak natureza indisiplinár, mas asaun saida mak Komisaun Funsaun Públika foti? Iha asaun barak, ne'e? Iha medidas iha tolu ka haat. Medidas ida ne'ebé hanesan mais be hanesan simples, ne'e ne'e mak baibain superiór ida aas iha instituisaun nia laran hakerek karta hanesan warning letter ba pesoál ida katak iha loron ida-ne'e hanesan ne'e, ema ne'e, ita-boot nia asaun ida-ne'e la tuir padraun hanesan ne'e, hanesan ne'e, ita-boot komprende i sei husu ita-boot atu koko atu hadi'a ita-boot ninia buat ne'ebé ladún loos. Mas kuandu hanesan dala balu maka hanesan kontinua nafatin hanesan ne'e, Funsaun Públika fó suspensaun, dala ruma suspensaun fulan ida, dala ruma suspensaun fulan rua, bele suspensaun fulan neen, bele suspensaun tinan ida, depende ba hanesan ita dehan karik hanesan kanek ne'ebé nia halo ba administrasaun públiku, ne'e. Kanek hanesan, kanek ne'e hanesan kanek kle'an liu ka ladún kanek. Importante mak ne'e tanba Funsaun Públika ninia papél ida mós atu asegura katak sidadaun Timor-Leste iha konfiansa ba iha administrasaun públiku. Oinsá Komisaun Funsaun Públika bele asegura ema iha, sidadaun Timor iha konfiansa ba iha administrasaun públika, mak utiliza regra sira ne'ebé iha lei, atu dixiplina funsionáriu públiku sira. Maibé kabe ba funsionáriu públiku sira, kada funsionáriu públiku ida-idak iha papél, iha responsabilidade, i sira jura, i kuandu sira hakarak sai funsionáriu públiku, katak sira sei tane aas valór hotu-hotu administrasaun públiku ninian. No iha tempu ne'ebé hanesan sira la tane aas ona, funsaun públika iha papél atu haloos. Atu haloos, atu sira, iha inglés karik bolu corrective action. Atu asegura, atu ajuda funsionáriu ida-ne'e atu fila fali ba nia dalan ne'ebé loos. Karik bele hatene to'o agora ne'e, karik totál kazu hira mak rejistu i kazu, karik iha kazu hanesan baibain dehan funsionáriu mate klamar, ou profesór mate klamar, ou lista naran mate klamar. Ne'e iha ka lae, KFP? Iha funsionáriu, primeiru ha'u atu hatete katak ha'u la iha númeru kazu em total iha ho ha'u atu bele partilla, i ha'u mós lakohi atu fó númeru ne'ebé la loos, ne'ebé karik presiza númeru ne'ebé loos, orsida ha'u sei husu ba kolega sira atu bele fornese, tanba ha'u la foti responsabilidade, iha ha'u-nia portfóliu la haree ba iha sesaun disiplinár ninian. Maibé atu hatete de'it katak, deskulpa, iha pergunta ninia segundu ne'e, ohin saida ha'u haluha, derrepente nia lakon tiha husi ha'u-nia, ita-boot nia. Karik be, durante ne'e eziste ka lae hanesan keixa balu, kontamiinasaun balu kona-ba funsionáriu mate klamar, funsionáriu mate klamar, lista mate klamar. Funsionáriu, lista mate klamar, klaru la iha lista mate klamar ne'e. Funsionáriu mate klamar, iha barak ema sempre ko'alia, ami mós dala ruma ko'alia, ne'e ko'alia iha situasaun sira ne'ebé hanesan ne'e, funsionáriu sira mate ona, maibé rekursus umanus, diretór rekursus umanus sira la konsege informa atu halo mudansa iha sistema jestaun informasaun pesoál iha funsaun públika. Iha funsaun públika, iha sistema ida ne'ebé sistema jestaun informasaun pesoál ba kada funsionáriu sira iha ne'ebá ne'e, hanesan ema nia naran, ema nia grau saida, ema nia edukasaun iha nivel saida, iha hotu, ema nia servisu iha ne'ebé, uluk halo servisu saida-saida iha ne'ebá hotu. Kuandu hanesan funsionáriu ida mate, ka dala ruma funsionáriu ida hanesan husik ona nia servisu ba fulan barak nia laran, tuir loloos kuandu funsionáriu ida husik nia servisu 21 dias, ne'e automatikamente ne'e hetan demisaun ka nia labele sai funsionáriu públiku ona. Maibé asaun sira-ne'e bele foti kuandu rekursus umanus sira iha kada ministériu ne'e informa, relata informasaun dadus sira-ne'e. Ne'ebé iha fatin balu, por ezemplu, hanesan ami hasoru katak hanesan funsionáriu, por ezemplu, tinan kotuk kuandu ha'u bá iha Lautém, iha keixa ida dehan katak profesór ida-ne'e hanesan tinan rua ona la servisu, maibé nia nafatin simu ninia osan. Iha eskola ne'ebá, ninia diretór mak dehan, mak keixa. Entaun ha'u husu ba nia, entaun baibain sé mak asina? Tanba iha prosesu hanesan ema atu simu pagamentu ne'e, xefe de eskola tenke asina lai. Se xefe eskola asina ona, katak ema hotu-hotu ne'e iha, klaru, funsaun públika halo prosesu pagamentu de'it. Agora, kuandu ita atu dehan sé mak sala, informasaun funsaun públika foti husi ne'ebé? Entaun sira fila fali, oh, loos duni. Entaun ami, ita-boot sira mak hatene liu. Loloos hanesan ita-boot hatene ona katak ema ne'e la funsiona ona, ou la halo ona nia funsaun iha tinan barak nia laran. Loloos fulan ida de'it ita-boot relata ona katak ema ne'e iha situasaun hanesan ne'e, karik iha dalan seluk atu ajuda, maibé nia la'ós funsionáriu públiku ona, tanba nia la konsege hala'o nia funsaun nu'udar funsionáriu públiku. Maibé dala barak superiór imediata sira, ho tan instituisaun sira, la relata informasaun ida-ne'e, tanba ne'e mak dala barak ita hamosu naran ida dehan funsionáriu mate klamar. Mas loloos ne'e sira la mate ida, sira sei iha hela, sira la hala'o servisu, depois instituisaun ne'ebé sira tutela ba ne'e, ne'e la hato'o informasaun atu asegura katak ema sira-ne'e hetan remunerasaun bazeia ba sira-nia prestasaun servisu. Ok. Liga ba esplikasaun ohin katak iha konjelamentu, depois númeru funsionáriu sira mós. Oinsá ho funsionáriu sira ne'ebé mak ita bele dehan katak idade tama ona iha idade reforma. I oras ne'e daudaun, KFP mais ou menus iha dadus ka lae. I depois, tama ona faze reforma, maibé kontinua ativu. Mais ou menus sá polítika maka, sá rekomendasaun maka KFP? Primeiru, ha'u atu hatete katak lei Timor-Leste ne'e, lei kona-ba retirement ne'e, ba pensaun, ka? Ya, Sin, sin. Pensaun, reforma ne'e, ne'e voluntária, ne'e? Katak ita ninia idade reforma ne'e iha, tuir be seguransa sosiál ninian ne'e, ita-nia idade reforma ne'e 60 anos. Mas idade reforma ne'e horibainhira estabelese bazeia ba ita-nia life expectancy, ne'e? Ne'e hanesan, agora ita-nia life expectancy di'ak liután ona, hanesan espetasaun vida moris uluk hanesan la to'o 50, 55. 55 de'it, ne'e? Tanba ne'e mak ita ninia idade reforma ne'e tuir, mas agora ita ninia espetasaun vida ne'e hanesan di'ak uitoan tan, entaun ita moris naruk la tan uitoan. Entaun governu presiza haree fila fali ida-ne'e. Maibé ema sira ne'ebé hakarak atu reforma ne'e, ne'e tenke sira ninia hakarak rasik tanba lei la iha, la obriga ema atu reforma. Agora ita iha, por ezemplu, hanesan iha ema balu ne'ebé to'o ona hanesan 60 anos, balu liután uitoan ona. Ne'e sira mós hakarak nafatin funsionáriu públiku. Ha'u ladún komprende tanba saida, mas ema barak mak sei hakarak nafatin funsionáriu públiku. Maske hanesan, maske sira hanesan, sira-nia kontribuisaun sufisiente ona, sira bele tuur iha uma atu bele simu osan de'it, ne'e, tanba sira iha pensaun, ne'e. Maibé ema nafatin hakarak servisu. Ida karik tanba sira seidauk hatene hanesan sira iha direitu atu kontinua hanesan simu rendimentu bainhira sira reforma ona, karik ida-ne'e, ou karik tan la iha tan atividade seluk ba ema atu halo, ne'e. Tanba iha Timor, atividade ita-nia rai, atividade ladún barak. Se ita la bá servisu, ita halo saida? Bá igreja, halo atividade igreja nian ka halo to'os. Ida-ne'e de'it opsaun ladún barak, ne'e? Ne'ebé dala barak hanesan ida-ne'e mak kontribui ba ema atu lakohi reforma. Iha dala barak ona ami iha diskusaun ho Parlamentu Nasionál atu foti kestaun ida-ne'e tanba órgaun Estadu ne'ebé mais kompetente atu determina ba reforma ninian atu, se atu halo obrigatóriu, ne'e só Parlamentu mak bele halo, instituisaun sira seluk labele halo, maibé ami fó ona ami ninia hanoin, paresér liuliu tanba atu asegura katak iha raan foun iha administrasaun públika nia laran, karik tenke husu duni, ou tenke, ami sujere atu Parlamentu hamosu reforma ida ne'ebé obrigatóriu. To'o tinan hanesan ne'e, tenke para duni ona. Maibé ne'e hanesan ami ninia proposta dala hira ona, ami dala tolu ka dala haat ko'alia ona Parlamentu, to'o agora seidauk iha realizasaun. Ha'u komprende katak tinan kotuk sira konsege iha diskusaun uitoan, maibé depois ami seidauk hatene nia novidades to'o iha ne'ebé, maibé ami hanoin ne'e presiza atu iha obrigatóriu atu nune'e sira ne'ebé hanesan idade reformadu ona, bele sai husi administrasaun públika, sira foun bele tama fali. Iha preokupasaun ne'e interesante loos, liga ho ita-nia situasaun atuál katak la kleur kuaze kada semana ita lakon ita-nia rekursu sira iha instituisaun importante sira, la kleur katak ó funsionáriu ida-ne'e mate, la kleur kargu xefia ida-ne'e mate. Iha ka lae preokupasaun funsaun públika kona-ba tratamentu liuliu iha kestaun saúde ita-nia funsionáriu sira? Kestaun saúde. Ha'u, ami iha funsaun públika, hanesan, klaru, ita seidauk iha hanesan pakote ida ne'ebé atu dehan katak, sira bolu dehan, iha fatin seluk dehan pakote be ba health benefit ba funsionáriu sira-ne'e ne'e seidauk iha ne'e. Agora sidadaun, primeiru, ha'u komprende tanba saida mak karik la iha ne'e ne'e tanba ida, ita ninia be basic health service ne'e ne'e gratuita ne'e, lei, iha ita-nia lei katak sidadaun hotu tenke hetan servisu, prestasaun servisu saúde báziku ne'e ne'e tenke gratuita hotu. Tanba gratuita, entaun sidadaun hotu-hotu gratuita, la iha, la espesializa, tratamentu espesiál. Tratamentu espesiál ba funsionáriu públiku tanba iha Konstituisaun ema hotu hanesan, iha ema hotu-hotu nia oan bele hetan edukasaun gratuita to'o ninu A, ya, ne'e? To'o SMA, ne'e? I depois to'o eskola sekundária remata, ema hotu-hotu iha prestasaun, iha direitu ba prestasaun servisu báziku ba saúde iha territóriu tomak. Aleinde ida-ne'e, hanesan ita mós hatene, ita-nia governu mós fó apoiu ba sira ne'ebé hanesan presiza tratamentu ne'ebé ita ninia estadu, ita ninia sistema saúde labele fornese, hanesan ema hotu-hotu iha posibilidade atu hetan tratamentu iha liur, kuandu sira hetan, sira liu husi prosesu sira seluk ne'ebé ha'u ladún hatene, no labele husu ha'u kona-ba ne'e, tanba ha'u ladún hatene kona-ba ida-ne'e. Maibé karik tanba ida-ne'e mak la iha tratamentu ida espesiál ba funsionáriu públiku sira kona-ba health benefit ba nu'udar funsionáriu públiku. Ha'u hanoin preokupasaun kona-ba funsionáriu sira mate sei idade seidauk tuir loloos sira-nia sei idade produtivu, ne'e preokupasaun funsaun públika ninian. Hanesan ita-boot hatene, tinan karik ita-boot sira akompaña iha loron funsaun públika iha tinan kotuk iha fulan Jullu. Funsaun públika koko atu promove hanesan health check. Atu promove, tanba ita Timor iha jeitu ida, inklui ha'u. Ita kuandu to'o hadeer la di'ak mak foin bá ospitál, ne'e? Hanesan hadeer sei di'ak ne'e ita la bá ospitál. Ne'ebé, ami koko atu hanesan iha loron funsaun públika ne'e, ami servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, atu sira fó hanesan health check iha fatin hotu-hotu, iha Timor Plaza, iha fatin-fatin sira ne'ebé hanesan baibain sidadaun sira bá ou funsionáriu sira bá atu hetan tratamentu. Tanba ha'u hanoin abitua atu hanesan kontinua check kada fulan ne'e, ita-nia ita moras lai mak bá ospitál ne'e. Ema nia iha rai seluk ne'e ne'e, kada fulan ne'e sira bá check, hanesan la moras mak sira bá check de'it. Ha'u di'ak ka lae, hanesan ha'u-nia raan, hanesan perna, buat sira-ne'e sira check, ita ladún iha. Karik hanesan la'ós funsionáriu públiku de'it, maibé hotu-hotu tenke enkoraja, ne'e, timoroan hotu-hotu atu kontinua hanesan uza fasilidade saúde ne'ebé gratuita, ne'e? Gratuita atu bá halo check-up. Atu nune'e ita hatene, sin. Aproveita fó hela mensajen ba ita-nia funsionáriu sira tanba ita-nia Bele, bele, sin, sin, aproveita fó hela mensajen ba saúde. Ba funsionáriu públiku sira hotu iha Timor laran tomak, mós ba sidadaun Timor tomak katak importante atu uza fasilidade saúde sira ne'ebé Estadu fó ona disponibiliza ba ita ho gratuita. Iha fatin hotu-hotu, to'o iha kada suku, se ha'u la sala, liu iha postu saúde liu 300 hanesan ne'e iha territóriu Timor laran tomak, iha sentru fasilidade saúde 70, liu 70, 75, 76 hanesan ne'e iha fasilidade Timor laran tomak. Utiliza fasilidade saúde sira-ne'e atu halo check-up regulár, atu nune'e ita hatene ita ninia situasaun saúde iha ne'ebé, la'ós tanba ita moras. Maibé fasilidade sira-ne'e ne'e gratuita ba ita atu kontinua haree ita ninia situasaun saúde ninian, atu nune'e ita kuandu hanesan moras ona la tarde atu hetan ajuda husi ita ninia maluk sira ne'ebé servisu iha saúde. Ok. Ita haree katak ezisténsia rede sosiál ne'e, nia influénsia ne'e forte tebetebes. Dala ruma ita-nia populasaun barani atu halo krítika ba instituisaun públika, atendimentu públiku. Se bainhira iha mosu situasaun sira virál iha rede sosiál, KFP toma nota ka lae situasaun sira? Sin, ha'u hanoin hanesan rede sosiál ne'ebé forte ne'e, hanesan halo ha'u sente orgullu nu'udar sidadaun Timor. Tanba ita ninia Estadu ne'e hanesan fó espasu ba ita sidadaun atu hato'o ita-nia krítiku sira. I ami iha Komisaun Funsaun Públika rona utiliza hanesan ami-nia ekipa média, sempre monitoriza informasaun sira ne'ebé partilla iha sosiál média, no mós média printing sira ho televizaun, atu haree situasaun sira no mós, kuandu ami haree ona, ami husu ekipa sira ne'ebé servisu atu rekolla dadus ne'e, atu haree, atu buka tuir informasaun sira-ne'e, atu tau klareza informasaun sira ne'ebé espalla iha sosiál média, ka iha televizaun, ka iha rádiu ne'e, loos ka lae. Se loos, ninia problema loloos ne'e saida. Entaun foin, kuandu iha nia klareza ona, foin forma ekipa ida atu bá haree tuir, kolabora ho instituisaun sira seluk atu haree, atu tau klareza ba informasaun sira ne'ebé tau iha média. Iha mós preokupasaun sensitivu ida mak normalmente públiku kestiona katak koloka ema la tuir méritu. Durante ne'e iha ka lae KFP rejista kazu? Sin, ema sempre dehan katak koloka ema la tuir méritu. Iha situasaun, iha tu, hanesan iha tu, iha ninia loos, iha balu ne'ebé loos, balu ne'ebé la loos ne'e. Iha balu ne'ebé loos ne'e, ha'u hakarak hatete katak funsaun públika ne'e ne'e inherit ne'e, hanesan mai husi tranzisaun iha tempu UNTAET ninian. I barak liu hanesan ema sira ne'ebé iha fatin, iha koloka iha fatin sira balu ne'e ne'e, karik sira la tuir duni hanesan sira ninia kualifikasaun, sira ninia servisu. Maibé iha tinan barak sira ne'e ne'e, hanesan ema, por ezemplu, hanesan ema iha área, estuda iha área agrikultór, maibé tinan 10, tinan 20 servisu, tinan 10 servisu iha área finansas, ita labele nafatin dehan katak ema ne'e la iha ne'e kapasidade, tanba ema ne'e mós iha kapasidade atu kontinua aprende hadi'ak sira-nia an, ne'ebé iha fatin balu loos duni katak iha ema balu ne'ebé, iha funsionáriu balu ne'ebé la servisu iha sira-nia área. Maibé ha'u fiar katak iha tinan hirak nia laran ne'e ne'e, sira hetan ona formasaun sira iha área sira ne'ebé sira servisu ba. Iha prosesu rekrutamentu, depois kuandu Komisaun Funsaun Públika harii iha 2009, husi ne'ebá hahú kedas hanesan rekizitu, tenke rekizitu ema husi, se lisensiatura karik, tenke lisensiatura iha área ne'ebé lae, ne'ebé ninia prosesu, iha liuhusi prosesu selesaun ida, ne'ebé ita hatene katak ema ne'e tenke iha nia área mak foin bele bá iha servisu iha fatin ne'ebé. Mas nafatin persepsaun públiku ne'e, nafatin seidauk hamate persepsaun públiku sira. Tanba ida dala ruma hanesan prestasaun servisu seidauk to'o hanesan espetasaun sira ne'ebé povu hetan, povu espera atu hetan. I tanba prestasaun servisu sira-ne'e seidauk to'o iha hanesan espetasaun sira ne'ebé povu sira espera atu hetan, dala barak sira hamosu kestaun sira, maski sira la iha evidénsia atu dehan katak ema ne'e la karik la'ós iha nia kualidade ne'e ne'e, ou nia kualifikasaun ne'e la'ós iha área ne'e, mas nia bá tuur iha ne'e. Tanba rezultadu husi prestasaun servisu ne'ebé ita presta ba iha ita ninia ema sira. Hanesan ohin dehan katak konjela tiha ona, ne'e dezafiu boot loos ba oin ne'e. Tanba oinsá mak atu bele redús i karik polítika governu tenke halo tanba ita hatene governu ida troka, governu ida troka, sei konjela iha 2015. Iha ona mudansa ba desizaun ba konjelamentu ne'e ka lae? Desizaun konjelamentu seidauk, atu defroze ka atu la konjela ne'e seidauk iha to'o agora, desde 2015 seidauk iha mudansa. Seidauk iha mudansa ne'e tanba sira hotu hatene katak númeru funsionáriu públiku ne'e ne'e boot liu proporsaun husi númeru populasaun ne'ebé ita atu serve. Tanba ne'e mak sei iha nafatin konjelamentu i governante sira seidauk prontu atu deside hanesan cap Por ezemplu, funsionáriu públiku ne'ebé presiza iha administrasaun públika ne'e na'in hira de'it. I depois oinsá atu jere, por ezemplu, se ita uluk iha UNTAET nia tempu, sira dehan katak funsionáriu públiku iha Timor-Leste ne'e presiza 12.000 de'it, ne'e? 12.000 pessoas, ne'e? 12.000 pessoas, agora ohin ha'u hatete ita iha 35.000, ida-ne'e hanesan atu triple fali, ne'e? Entaun, sé mak brani atu foti desizaun atu hamenus? Liuliu iha situasaun sira ne'ebé mak administrasaun públika mak hanesan fatin ba fó servisu barak liu. Ida-ne'e mak ha'u hanoin hanesan sei sai preokupasaun boot, no sei susar ba ema barak, ba polítiku ne'ebé mak atu mai de'it, atu bele hanesan halo desizaun ida ne'ebé forte kona-ba númeru funsionáriu loloos ne'ebé presiza iha administrasaun públika. Oke, iha pergunta ikus nian, iha situasaun ne'ebé, kestaun ne'ebé sensitivu uitoan, katak liga ba ita-nia funsionáriu públiku rasik, depois sira-nia situasaun. Sá difikuldade mak sira hasoru? Tanba ita haree ho númeru boot ida hanesan ne'e, mezmu ke númeru boot ida, mas atendimentu ne'e kontinua hetan keixa husi ita-nia públiku rasik. Ninia difikuldade iha buat barak. Por ezemplu, hanesan hafoin, hanesan ita-boot sira hatene, hanesan iha fatin balu, dala ruma funsionáriu públiku iha, maibé rekursu sira ne'ebé presiza ba funsionáriu sira atu halo sira-nia servisu la iha. Ha'u fó ezemplu, iha Ministériu Justisa iha notariadu, sira dehan sira-nia komputadór ida de'it, hanesan ida ka rua de'it atu halo. Hanesan dala ruma hanesan rasionalmente, ita ninia, hanesan ita ninia ema iha, maibé ita ninia rekursu ne'ebé atu fasilita sira servisu ne'e la iha. Ne'e hanesan ita iha be agrikultór sira ne'ebé matenek loos, hanesan atu bá be. Sira, mas ita la fó katana, ita la fó enxada, oinsá sira bele bá halo sira-nia servisu di'ak. Ida-ne'e hanesan situasaun balu ne'ebé funsionáriu sira iha. I depois sira seluk hanesan iha mós situasaun balu ne'ebé hanesan tanba ita ladún iha vontade atu hanesan reinforce regras, hanesan regras sira tenke, i foti asaun disiplinár sira ne'ebé forte atu fó mensajen ba funsionáriu públiku sira iha situasaun sira ne'ebé hanesan sira la halo prestasaun servisu ho di'ak. Dala barak ida-ne'e mós hanesan ho sistema ne'ebé, ho sistema no mós lideransa ne'ebé ladún forte. Funsionáriu públiku sira mós foti vantajen husi situasaun sira-ne'e. Dala barak sira ladún presta servisu ho di'ak, tanba sira sente katak sei la iha buat ida akontese ba sira, la iha penalidade. La iha buat, tanba ne'e mak dala barak ne'e, hanesan kuandu ita la iha, ita la sériu ho medida sira ne'ebé ita iha atu dixiplina funsionáriu, dala barak sira kria sira-nia an hanesan liurai-liurai foun. Por ezemplu, hanesan sira bá, ita bá iha prestasaun iha ospitál, dala ruma hanesan sira presta servisu ladún di'ak. Tanba sira sente sira iha podér ida-ne'e, i la iha, ita la utiliza hanesan instrumentu sira ne'ebé iha atu dixiplina sira didi'ak, kuandu sira la presta servisu ho di'ak, sira la fó prestasaun servisu ho ema ho didi'ak, sira loloos ne'e tenke hetan, tenke liuhusi prosesu direct corrective action sira, mas dala barak ida-ne'e la halo, barak liu, por ezemplu, ha'u iha esperiénsia ida, iha problema ida ho doutór sira balu, médiku sira balu, sira ninia, depois sira iha problema, sira dehan ema ne'e komporta ladún di'ak. Depois kuandu ha'u husu, ok, ita fila fali ba ema nia avaliasaun dezempeñu. I avaliasaun dezempeñu, sira ninia superiór sira tau muito bom hotu. Kuandu sira tau muito bom hotu, susar ba ita atu foti, foti desizaun. Foti desizaun, foti asaun, tanba sira ninia liafuan, sira ninia preokupasaun la hanesan ho saida mak sira rasik hakerek iha sira-nia avaliasaun dezempeñu. Tanba dala barak ita la utiliza instrumentu sira-ne'e ho didi'ak, Ita iha difikuldade boot atu dixiplina servisu prestasaun ne'ebé di'ak ba ita-ninia sosiedade. Tanba ne'e mak ita iha situasaun barak, dala ruma ita iha haree ita-nia alin sira, ema barak ita hotu-hotu ne'ebé hakarak halo billete identidade, ita hakarak urus ita-nia oan sira-ninia sertidaun moris. Ema sira halo sasán komplikadu, liu duké ida ne'ebé regra haruka. Dala barak situasaun sira mosu tanba ita la utiliza ita-ninia be correction measure sira-ne'e ne'e ho loloos. Entaun, funsionáriu sira à vontade, tanba sira hanoin la iha ema tau matan ba sira. Karik pesoalmente liga ho konjelamentu, no mós volume hanesan ohin ita-nia katak boot. Iha mensajen ruma ba ita-nia na'i-ulun sira ne'ebé tuirmai ne'e, atu foti hola desizaun ruma ka lae, ne'e para atu bele koloka buat hotu-hotu tuir nia koridór. Ha'u hanoin ne'e hanesan radikál uitoan, ne'e, tanba ha'u hanesan radikál uitoan, mas ha'u-nia mensajen ba polítiku sira. Primeiru, kestaun funsaun públika ne'e, ne'e kestaun ne'ebé cross parties, ne'e? Ne'ebé partidu hotu-hotu tenke iha hanoin hanesan kona-ba kestaun funsaun públika. Se ita la iha hanoin ne'ebé hanesan, funsaun públika fasil tebes atu politiza an, funsionáriu sira mós politiza an, sira politiza sistema, sai politizada hotu. Tanba ne'e mak tenke iha hanoin ne'ebé hanesan, iha kompromisu ida ne'ebé hanesan, hakarak administrasaun públika ida ne'ebé moos husi intervensaun polítika ho profisionalizmu, tenke hotu-hotu iha konkordánsia ne'ebé hanesan ba administrasaun públika i ba funsaun públika. Segundu, atu kria kompetisaun no atu asegura dezempeñu ne'ebé kontinua hadi'a, tenke brani atu deside númeru funsionáriu loloos ne'ebé Estadu ne'e presiza, no tenke kria kompetisaun iha administrasaun públika ninia laran, iha funsionamentu públiku nia laran, atu nune'e funsionáriu sira la sente entitlement. Sira tenke kontinua hadi'a sira-nia an, kontinua dezempeña ho di'ak, ba sira atu kontinua sira-nia kargu ida nu'udar funsionáriu públiku. Tanba ema nia komprensaun kona-ba permanénsia husi funsaun públika ninian. Dala barak ema haluha katak iha regra sira balu ne'ebé loloos ne'e maski ó bele funsionáriu públiku permanente, maibé instituisaun iha devér atu bele hasai ita-boot, kuandu ita-boot la preenxe ona nesesidade ne'ebé instituisaun ida iha. Kuandu ita-boot la halo tuir regra sira ne'ebé instituisaun iha ba ita-boot atu halo tuir nu'udar funsionáriu públiku. Kuandu hotu-hotu iha hanoin ne'ebé hanesan, ha'u hanoin ita sei la'o ba oin ho di'ak. Di'ak, maluk haree-na'in sira, iha diskusaun ida-ne'e ita deskobre asuntu prinsipál ida katak kona-ba rekrutamentu konjela ona iha 2015, ya. 2015, 2015. Maibé ita hatene katak ohin loron entuziazmu sosiedade ne'e, ema sidadaun hotu-hotu hakarak sai funsionáriu públiku ne'e, ita haree katak ánimu ne'e aas tebes. Hanesan ohin esplika tiha ona katak, ita hatene katak oportunidade ka, vaga ka, kampu de servisu, ema barak eziste liu iha funsionáriu públiku. Signifika katak setór sira seluk presiza tebetebes atu nakloke para oinsá atu bele fasilita ita-nia sidadaun sira duké hakarak sai funsionáriu públiku, sira hili profisaun seluk. Ida tan maka ho ema hotu-hotu nia entuziazmu hakarak bá sai tiha funsionáriu, pezu ne'e todan, tanba númeru ne'e boot. Prestasaun maka hanesan ita loron-loron ita sente, ita sempre haree iha rede sosiál, ita-nia públiku hato'o kritika maka'as. Situasaun ida-ne'e ita konsidera katak sai hanesan TPC ka traballu kaza, de kaza boot ida ba ita-nia polítika na'in sira. I ohin señora komisária hato'o ona mensajen importante ida katak bele ka lae ita-nia líder polítiku sira iha uniforme pensamentu ba nesesidade ba númeru funsionáriu públiku hodi presta sira-nia servisu ba ita-nia sosiedade rasik. Se lae, mak hanesan ita hasoru loron-loron, kritika loron-loron, mezmu ke ita-nia funsionáriu sira ne'ebé dala ruma halo di'ak dala 100, maibé sala de'it rohan ida, ohin ne'e sira ita kritika hotu. Buat sira-ne'e mós ita presiza haree. Iha kestaun seluk maka presiza mós tratamentu ida justu ba ita-nia funsionáriu sira. Hanesan ohin Komisaun Funsaun Públika esplika tiha hotu ona. Iha pergunta barak mak ita la konsege husu iha ne'e karik, ita sei iha oportunidade seluk tan atu hatene kle'an asaun ka misaun ne'ebé maka durante ne'e Komisaun Funsaun Públika presta ona ba ita-nia funsionáriu públiku hotu-hotu. I ha'u-nia hanoin to'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun, hamutuk ho ha'u Augusto Sarmento, hamutuk ho ekipa produsaun Televizaun Timor Post, hato'o obrigadu wa'in ba maluk haree-na'in sira. I obrigadu wa'in ba señora Carla. Obrigada barak. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.